Barat ha kotor lockdown angmani hai klaino hayung koplongoi joto jagano lockdown ngui tongo obosung joto no saimano haira khapone tripita khokte bukhuro phiaba kisa tei kubuni hai juda khlai Philippines ni president saklai rekha abo tamni bage hinke chung chini kami amchoi eba bazar hati rogo chung nugo tabuk phano kwbangma lukurok no sobjagai tongna bagei kok saklai mani no kwbangma lukurok no mani thaya khlai ahaino yang bazar hati rogo specially cha dogan rogo ahaino asoklai kok lam salaimani rok nukjago apte haiklaino Philippines rogobo ngui tongmani phiaba Philippines ni president belai rakkeno kok saklai rekha abo ongke u lockdown raidano tumuno belai krak khlai palia hangka hangke Philippines ni president kisaphano khanangjagla kok di hnei order nani hnei April talni salani salo saklai kha I will not hesitate my soldiers to shoot you. I will not hesitate to order the police to arrest and detain you. Ngayon, pag kayo ang na-detain, khapani tripita hokte bukhuro tabuk ahaino ahai u India ni 21 days ni lockdown no salni sal apte hai khlai hazar borok tumuno thui tongkha ke India bode apte hai khlai shutdown ni order runo hnei kaisa wansukmani noroni wansumung bahai noroni comment tripri khorani comment box comment khlai di khapon tripita hokte bukhuro belai khena hambai tripri khorang nai tongnai ta hokte bukhuk sono sini channel tabu bonorok subscribe khlaya khongkha ke daktino subscribe khlai di job tonse sekang video norok nugna bagai aboni bagi tam makhlai video ni tolaw norok nugo yagra phai sing subscribe ni suija kasak khlai abona click khlai di click khlai mani loge no kaisa bell hai khlai nugjagana nukjaka a bell click khlai re click khlai re rekha ke sing video upload khlai mani loge no norok video nugana joton sai sekang nugana aboni bagai belakano hambai nai tongdi